Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Asmalla Hanifar Rohingya channelor bái boin ókkol bekkúlun? Gom asó bóli acá gorí, alhamdulillah, gom así onorar duar borhote. Aziyar video ibá bicí interesting óibo de video. Te video ibá maiyafuaindóttun laibo, morotfuaindóttun laibo, gurattún laibo, burattún laibo. Hás gorí musolman, fottí uggúa musolman bái boinottún lagibo. Toi ze video ane ki Kuran Córifor babute, Kuran Córifor mazé mane kessú knowledge ókkol asé, añára bout zon no zani de endilla asé. Toi zani de endilla asé, hás gorí añára ki dinor babute dur no fori hísafe no zani deri. Toi aziya incáallah video ibár mazé Kuran Córifor babute sual edde zuab ore diyum. Toi onora cúndor gorí ore saiyóre amol goríba bóli acá gorí. Toi aiyó solo cúru gorí tóile. Bismillahir Rahmanir Rahim. In which month was the Quran first revealed to Nabi Muhammad, peace be upon him? Hon macor mazé ebbere foóila sáatottún Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran Córif hoóde ibá nazel óiye? Toi answer óilde Ramadan. Ramadan hoilé Ramzan mac eriya. Ramzan macor mazé Kuran Córif hoóde ibá nazel óiye dé. Yar baade number 2 question sai. How many chapters or surahs does the Quran contain? Mani, Kuran Córif hoóde ibár mazé howa chapters asé, yáni sura ókkol asé? Toi sóiyi answer óilde 114, 114 asé. Yar baade 3 number question, how many Anbiya are mentioned in the Quran? Toi mani, Kuran Córifor mazé howa ambiyar zikir gora giyé? Ambiya hoilé, ambiya hoóde ibá uggúa Arobi cóbdo, al ambiya hoó Arobir mazé. Toi ambiyar mani Inglicor mazé prophet bóli hoó. Prophet hoilé nobiré hoó dé, añára Rohingya hotár mazé yó de nobiré hoó, Urdur mazé nobiré hoó. Toi hoódde guñça Kuran Córifor mazé howa nobir zikir gora giyé? Sóiyi answer óilde 25, 25 nobir zikir gora giyé. E 25 endin sirif Kuran Córifot asé de endin hoiyé dé. Toi total zedún nobi asé, endine total howa asé tóile Kuran Córifor mazé no leké de endinot dó 124,000 lóti asé. Yáni 124,000 foijjonto nobi accíl dé. Question number 4. Over what period was the complete Quran revealed? Mani, Kuran Córif hoóde ibá furu sáf nazel óite hoto cómoi laiggé? Right answer óilde 23 years, yáni 23 bosór lóti laiggé. Question number 5. Give the name of the longest surah in the Quran. Mani, Kuran Córifor ebbe lamba surar nammánoré do. Sóiyi answer óilde Al-Baqarah. Question number 6. Give the name of the shortest surah of the Quran. Mani, Kuran Córifor ebbere baçí surar nammánoré do. Sóiyi answer óilde Al-Kawthar. Question number 7. Give the name of the surah which was completely revealed for the first time to the Prophet, peace be upon him, through angel Jibrail in one sitting, and which is the opening surah of the Quran. Mani, sura uán nammánoré do, ze sura uán niki furu sáf, yáni complete nazel óil. Foóila sáator mazé Huzur sallallahu alaihi wasallamor hañsé no tíyai no zirai féricta Jibrail alaihissalamor duara fathail. Ar zibá niki Kuran Córifor cúrur sura, yáni Kuran Córif kúli baiccór mazé lot faze sura íba. Sóiyi juab óilde Al-Fatiha. Question number 8. What are the names of the other three sacred books besides the Quran? Mani, Kuran Córif baade dini kitab tinnúa asé dé éinnin ki? Dini kitab mani endilla Kuran Córif hoóde ibá yó dini kitab. Toi endilla Kuran Córif baade oinno tinnúa asé, tinnúa asé dé éinninor namín ki? Sóiyi answer óilde the Torah, The Zabur, the Injil. Tinnwán ki tóile? Tora, Zabur, Injil. Question number 9. What is the meaning of the Arabic word Quran? Mani, Arobi lofzó Kuran hoódde ibár mani ki? Sóiyi answer óilde, to read a lot, dhoóñr goríyoré foron. Last question number 10. What was the first word of the Quran that was revealed to Prophet Muhammad, peace be upon him? Mani, foóila sáator mazé Kuran Córifor hon lofzówa Huzur sallallahu alaihi wasallamor hañsé nazel óil? Sóiyi answer óilde Ikra. Foóila sáator mazé Ikra hoóde íba nazel óilde. Tóile aijjalla eddúr, ar onoráttun endilla dini elómor babute kessú zainto mone hoódde óile añáre commentor mazé rai di faribá. Endilla hoiyóre, "Yes, I want to know more about Islamic." Aññí onoráre edin duk gorí cíkaibolla zodi razi tákidde óile onorá cíkibolla kiyá razi no tákita? Ar dini elóm endin cíkile yáto ar zonoré cíkaile nofá baade honó gunári nái. Cíki cíkiyóre onorár fuaindóre, báiyaindóre cíko. Ar tuáñttú fura zimma asé dé ítararé dini elómor torof dawot dibollái. Tóile bec hotá nohói, zedin hoiyí bekkín buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.